Bang Mamat. Oh, Kali ini saya mau mereview ini, namanya MBO order unit. Ini cooling capacity 24.000 BTU. Oh, ini jadi 2,5 PK. Mau ganti tuh, itu Panasonic, itu juga sama 2,5. Mat, ini saya baru ini Mat, belum pernah saya pasang nih. baru. Ini kayak gini bentuknya. Di sini sudah menggunakan ini apa, gold pin R410A. Ini saya mau ini dulu, MBO split tap air conditioner odor unit, produk MBO 24G1F strip Y, supply-nya 220 volt sampai 240 volt, maksimal input 15,9 ampere, maksimal input power 3,5 kW, refrigerant R410A, refrigerant quantity 2,1 kg, waterproof kelas IPX4, order unit. Oh, ini beratnya 54 kg. Di sini pipanya 5/8 sama 1/4 inci. Lihat sambungannya kayak gini. Konektor yang order ini kayak gini. Ini listrik, ini netral, ini sinyal. Nah, ini L, N, S. Ini grounding. Saya penasaran loh. Karena ini saya baru yang pertama saya pasang, namanya MBO. Ini kalau dikasih J jadi jumbo bukan jumbo. Keras. Ini tebal lah. Ini nih, hiunya tebal. Di sini tidak ada sambungan. Di sini langsung hiu. Oh, mantap. Tebal ini. Oh,
ada relaynya. Tuh tengok, tebal lah, lain daripada yang lain. Oh iya. Besar lagi. Dua kaki ya. Yang ini berapa ini? Ini kecil banget. Panjangnya Wah. Kecil ini. 21,5 inci. Nah, ngam. Pinjam. Dari kesininya berapa? 7 banget, 7,5. Ini dari sini, sini ke sini 7,5. Teng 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 teng. Remote. Depannya macam mana? Nah itu ini. Jangan buka dulu ini. Nanti yang dibalik. Oke. Ini ya. 1, 2, 3. Sinyal, netral, sama listrik. Nah, ini supply-nya nih. Wah ini susah bukanya ya kalau ikon macam ini. Langsung. Ini yang dalam pun mau welding. Pendek banget. Alamat weldingnya mah. Cut dulu.
miring ke sana. Timbang sana.
Aduh. Oke. Orangnya tidak mau dikaji balik ke orang lain. Ini pakai pipa lama 5/8 sama 1/4, nanti tinggal di plasing.
Susunod, magpapasa na. Napakamasarap na tayo ito. Halimbawa, dahil他的米帮他打破了，可是他们那两个是只看见哦，把篱笆打破，给走来走去的，你找不到别人了。他们应该是在抄家里，他们没有这个手机，要么呢没有手机。怎么做啊？弄一个。Chỗ này
efek ke ya teh. Ini keluar rasa kan. Keluar rasa berarti oke sudah. Tunggu 15 menit dari sekarang. Nah,